Темле йывӑрлӑх пулсан та пӗрле. Чӑваш Енре сусӑр ачасене ыттисемпе танах тимлӗхе уйӑраҫҫӗ. Республикӑра телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пынӑ май чылай пуҫарусене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 3-мӗш шкулта аутизмпа кӗрешекенсем валли ятарлӑ класс уҫнӑ. Унта валли кирлӗ хатӗрсене туяннӑ. Кашни ача телейлӗ пулма ҫуралать. Ҫапах шӑпа тени пурин те расна. Ҫак ачасен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах килмест. Вӗсен ӑс-тӑн аталанӑвӗ каярах юлса пырать. Ытти шкул ачисемпе пӗрле хутшӑнаймаҫҫӗ. Тавра курӑмӗ те урӑхла. Пирӗн пурнӑҫра кашни ачан, кашни ҫыннӑн пӗрле пурӑнмалла. Пурин те пӗр условисем пулмалла, пурте вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнмалла. Ҫав тӗллевпе пирӗн шкулта ҫавӑн пек ресурс класӗ уҫнӑ. Аутизм чирӗпе кӗрешекен ачасем ыттисем пекех шкул предмечӗсене вӗренеҫҫӗ. Ҫыраҫҫӗ, шутлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ. Вӗсене кӑсӑклӑрах тата ӑнланмалларах пултӑр тесе тӗрлӗ сӑрӑллӑ карточкӑсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ресурс класӗнче пирӗн 6 ача вӗренет. Вӗсем тӗрлӗ ачасем. Вӗсен ҫумне учительсене ҫирӗплетнӗ. Унта вӗсен хушшинче, учительсен хушшинче логопед, психолог, дефектолог. Кашни ачана вӗсен тьютор вӗсене илсе ҫӳрет. Апат ҫиме, коридора ис тухать. Кашни ачан хӑйӗн вырӑнӗ пур. Вӗсен вылямалли кӗтесӗ пур. Кашни ачан компьютер пур. Тӑрӑшсан ӳсӗм пулатех. Ҫакна тума тӑрӑшаҫҫӗ те кунта вӗренекенсем те, вӗрентекенсем те. Халӗ вӗсем уйрӑм класра пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ пулсан, малашне ытти ачапа пӗрлех парта хушшине ларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Сергей Качинский, Сергей Емельянов.